Karbi Anglong la ke 6 dola habar la pen keche kebe akhe mate non tribal atuma phan ki longle jor longle la pen namtan nam longle bang sola ma bang ke Karbi Anglong ke do rat pen dang lo ke AAC ka charia tum chini pame bonta bokajan sub division angkang la khain ko raket hom bokajan MEC constituency arlo along abang ke AAC ka charia tum amatsi longle chiri pharo isi so se along le bang ke keche so phan patta pidet alamki keklang Birta kilonga tengke bokajan MEC constituency angkang Gurial Dubi Bisnu Rabha ME School Adungpen Dhansiri Alangroi an Thethe Bibia Longle Chiri Pharoi si sosi Bangner ke patum chelangsi Longle pata cheselam det pusi inut kacherok tok arata tumpen pachini pon Longle pata PG pulote ke isiatum isialong cheparai det apimati ke pilongle bonta ke je so phan longle pata ki pidera bangke ke AC ke ja tumahin pen ki pipon loputa chethan pon rinti Kedamtang Lok Sabha 2024 kilega prang jongsi bang solong le bang ke Asia hin pen long le pata kipi langdang polote methanga karbia khetum methanga long le pata ka chese marjia phan polote ningkani siapki anta non ke do bom MP an parta revenue EM Amar Singh ti so bang ke faila matsi kelangave bonta ki che so phan chekloi jon angbong koson pensi long le pata kipi pon lo pusi ningje pon riti Lapen isi kemang humime nai alama bangke Karbiang longke 6 sidul along ria long lapuson chiri pharo along le kechia somate non tribal atum pata ke long pon loma lasi munthida meme binong alam methang karbiatum amata longli chiri ke pata selam ji pulote ke isi long che parai nang jilang puji sita non la boka jana long alam ke mathami me alam Lason thotsi bokajan sub division angkang alongke kechia soatum inut nut chiri pharo hini an longle pata ki doatum tadu lasi chokchi pulote komatatum loke chokchi mondol SKARO ma mate revenue EM mate land settlement advisory board ki hepen LSAB atumla komada phan loke jong dampo bonta lapu analong le kechia so phan ke AC pen pata ki pia bangke ningduk me puta ki ongdung arata tum pen ningje pon riti News Report KTV News